Topik konversasyon pour Vandredi le 28 Out 2026, i vreman enteresan dan en sans, akoz i ti en dimoun ki nou ti abitye war li ki pe demann kestyon. Ozordi latab in vire, mwan ki pe demann li kestyon, e pa lot ki Juliette Jean ki avek mwan dan topik konversasyon. Bonzour Juliette, konman sa va? Bonzour Kurt, mon byen, mersi, wi. Yeah, enteresan, enteresan. Mwan osi mon byen, mersi Juliette. E parey nou'n dir, latab in vire, lontan ou ti pe interview mwan, la mwan ki interview ou. E bokou dimoun pe mazinen, be Juliette in disparet lo nou lekran. E nou'n aprann pour dir Juliette konmela i dan son biznes, entrepreneurship, e ou pe fer bann sak vakwa. Juliette, mon pe al sot direk ladan la. Like, ki mannyer en zournalis i zis fer en 360, i al dan biznes sak vakwa? Rakont nou en pe. Pour mwan, tou ti konmans ver lafen 2020. Konmsi ler mon ti'n arete SBC, ti en peryod tranzisyon pour mwan. Avan sa, 2014 a 2017, mon ti'n deza fer en letid biznes kot UNICE. E letan mon'n arete, konmsi ti en moman pour mwan reflesir kwa ki mon pou fer avek sa degre. Eski pou zis en sertifika la, oubyen nou fer li ganny son valer. E mon rapel pour dir laz 14 an, mon ti aprann fer sak avek lakord nilon. Apre mon granmanman ti montre mon fer avek vakwa. Konmsi mon ti deza annan mon sak ki ti'n fini sot tou sa bann letan. Mon pe laz 14 an, 28 an, sa sak ti ankor an bon eta. Prezan, ler mon ti pe get lo marse lokal, sirtou dan bann kiosk, pa ti vwar vreman bann sak vakwa. Alors, mon ti deside pran sa konman en linisyativ biznes. Me selman, mon pa ti fer li pour en letan prolonze, parski 3 mwan, pandan sa peryod tranzisyon, apre, mon ti fer konmans vann, vwar konmans lentere. Me selman ler ou vwar pour dir kantite letan ki mon ti pe pran pour fer enn, i pa ti pe anmenn en reveni ki ou kapab viv lo la, mon ti pran mon en kontra kot Telesesel ver konmansman 2021, Mars koumsa, apre mon ale pour 2 an. Anmezir ki mon ti travay, wikenn e aswar, mon ti fer sak. Parfwa mon ale, mon al fer court case, apre wikenn ou pe fer sak vakwa, me selman ler ou ti annan bann court hearing ki ti ase entans, mon ti vwar mon pandan peryod 2022 sirtou, ziska ver 2023, mon pa ti pe fer preski ditou, parski ler i annan court hearing, sirtou bann murder case, ou vini aswar ou epwize, e ou napa lenerzi pour fer preski nanryen. Wikenn osi ti zis sa letan pour mon repoze. Me selman ler mon kontra in terminen ver milye 2023, la mon'n repran li konman en biznes. E konmsi mon'n vwar mon pe sanz fason fer. Sorti lo sa teknik ki mon ti aprann, konmans fer bann keksoz nouvo, en pti pe pli modern, ki pou afilye avek nenport ki group laz dimoun. E konmsi koze, nou pa pe war ou ankor la dan zournalis, akoz ou pe konsantre dan sa biznes. E ler ou pe regarde, ki bann mesaz ou ti a fodre pas avek bann zenn ki kapab negliz nou tradisyon en pe? Mon ti a kontan dir zot pour dir, parey touris ler i vin Sesel la, zot rode kwa ki sa pei i annan. E pour nou kapab valoriz nou kiltir, i en latous kot nou kapab rekonnet li konman en prodwi ki nou pe market. Parey Lasin i annan sa ki pour li, Lenn i annan sa ki pour li. Nou osi nou tradisyon, se sa ki nou devret pe montre nou kliyan, nou fason fer, nou bann fason viv ek nou bann prodwi ki nou abitye servi, ki a reste konman parti lidantite nou pei. E ou kapab dir, travay zournalis avek entrepreneurship, dan biznes, i de diferan keksoz. Ki bann skill ki ou'n pran dan zournalis, ki ou'n anmenn dan biznes avek ou? Par egzanp, ler mon ti konmans zournalis, mon ti annan laz 18 an, ler mon fek vin SBC. Konmsi pour mwan, ti en pti pe timid, in devlopman dan en sans ki ozordi mon en dimoun ki kozant, mon pou al en meeting, mon pou demann kestyon. Apre, letan ou ti annan ou crew, parfwa zis tousel madanm, ou afilye avek trwa, kat zonm, enn i soundman, enn i driver, apre enn i cameraman. Prezan ler i ariv en sitiasyon, zot pou dir, be li ki sef, li ki sef. Konmsi ou'n aprann pran sa rol leadership, kot la ler ou ganny ou latas konman en zournalis, ou annan sa pour fer, ou bezwen deliver, okenn problenm ki arive lo teren, ou ki responsab, ou ki bezwen reponn kestyon. So, pour mwan, i ti konmans kilke sa responsabilite dan term leadership, e apre ou mobilize dan plizyer fason. en assignment in fail, ou pe war, ou pe lev telefonn, pe call. E ozordi, i ankor annan sa dan mwan. Mon donn ou en task pour fer, ou dir mwan dan 2 semenn ou pou donn mwan. Ler 2 semenn i arive, mon lev mon telefonn, mon call ou. Konmsi in vin form parti mon lavi. E ou konnen pour dir, pour fer en sak vakwa en keksoz vreman delika, ou kapab dir, akoz parey ou eksplike pli boner, son dirasyon, son durability i long. Rakont nou en kou son prosedir, ki mannyer i konmanse li menm pour ou ganny son end product, son final product li menm. Premye letap, ou bezwen al koup bann fey ki matir, bann ankor ver. La ou tir pikan, apre ou netwaye. Parski mwan mon kontan tou mon bann fey i prop, akoz mon annan serten kondisyon medikal ki, konmsi lapousyer pour mwan i vin en problenm. Prezan mon netway li. Eskiz mwan, Juliette, zis pour avan ou kontinyen, ki kalite fey, nenport ki fey, ki kalite fey li menm? Letan nou pe koz vakwa, i annan varyete kalite. I annan vakwa sak, vakwa parasol, vakwa larivyer, vakwa montanny, apre vakwa bordmer. Apre i annan ki nou servi pour dekoratif, plito plante dan lanbelisman. Vakwa ki nou servi i vakwa sak. Li en pe pli epe, son pikan i rouz, ou pou war li serten landrwa dan bor larivyer, dan lafore, apre en pti pe rar dan kote lakot. Ler mon al rod sa bann fey ki la, mon tir zot pikan, separe, dizon son fey ase larz, mon koup li an diferan trans, apre netwaye, met sek dan soley. La i kapab pran 3, 4 zour, oubyen parfwa, si i ganny en pti pe lapli, gro divan, i kapab al ziska en semenn. Me selman si lapli pe vini, ou bezwen tay an mase parski pou gat ou fey. Ler in fini sek, apre, vi ki in sek dan soley, i krokan, la mon les li pour 2, 3 zour dan store, apre la mon fer en lot netwaye, apre plati e konmans nataz. Nataz i depan kwa ki ou pe fer. I annan nataz kapab pran ou 2 zour, depan grander. Apre, ler mon fini fer nataz, si mon pe mont en sak en sel, la mon konmans kaskote, apre mon fer fermtir, met lanmans, fer finishing. Tandis ki mon pe fer travay nataz dekoupe, li mon pou fer mon grannat, apre mon fer mon pattern, mon met lo la, mon dekoupe. OK. Prezan, konbyen letan i pran ou egzakteman pour ganny li? En sak li menm? En sak. Wi, en sak li menm. Depan groser. I annan ou kapab pran 2 zour, i annan ou kapab, si ou pe fer en mini, kekfwa en zour, me selman si i annan son travay finishing, ki ou bezwen extend son lot zour, apre i annan 2 semenn. Prezan mon bann prodwi i varye dapre kantite letan ki ou pe pran. E Juliette, ler nou ti pe koze pour nou vin sa interview, mon'n war ou'n partaz kantite portre, mon'n war ou'n ganny sans pour al etranze. Me kekfwa bann zenn parfwa zot krwar pour dir vakwa i reste isi, ki bann potansyel i annan pour sa biznes li menm? Pour parey bann landrwa kot mwan mon'n vizite, mon'n ganny sans al Kenya, al Madagascar, al Rodrigues. Posibilite konmsi i etale, i vreman larz. Par egzanp, premye leksperyans mon ti gannyen Madagascar, ti avek en fi ki apel Yasmina. I 2 an pli vye ki mwan. E sa letan Yasmina ti annan 28 an. Konmsi mon vwar li pour dir i pe fer en travay rafya, e se ti dan en pti basement, kot i ti pe fer bann madanm, bann zenn fi, fer krose avek rafya, e son bann prodwi, i ti pe vann Laswis, Lanmerik, konmsi i pe ganny bann kontak en pti pe partou, ki finalman i ti pe vwar li pe demann son manman led, ki son manman osi ti annan en hairdresser, i bezwen kit son travay, vini vin fer manager, pour li kapab handle sa lezot konponan ki annan pour fer avek biznes, bann zafer administratif. E konmsi sa pour mwan, letan mon ti vwar pour dir avek en pti gin resours, kantite ki sa bann dimoun pe prodwi, mon ti vreman etonnen. E an parlan resours, isi Sesel ou ganny ase resours, e kote ou baze, e kote ou bann prodwi pe vann li menm? Mwan, mon baze Anse Aux Pins, kot mon granmanman, kot mon fer mon bann prodwi. Apre osi, si mon annan laklas pour fer, la mon entrodwi pour servis mobil, kot mon al sa bann dimoun. Mon bann fey li menm, mon annan de trwa pye dan lakour, mon koupe, e ler mon annan mankman, mon al aste kot Departman Lanvironnman, kot SNPA, e la zot vann ou 3 roupi en fey, ou al koupe Grand Anse Mahé, e ler mon al fer sa bann rekolt koumsa, mon plito rod an gran kantite ki mon kapab gard stok. Me selman, ler ou pou get li an zeneral, akoz lo komansman, ler mon ti'n komanse, mon ti vwar pour dir i annan sa mankman. Konmsi, konpare avek ler mon ti pe fer li part-time, konmsi an sortan travay, avek ler ou'n antre ladan konpletman, ou vwar pour dir ou bezwen i bokou plis. Parey sirtou ler ou pe donn laklas, parfwa ou a kout 100 fey pe ale. E sa 100 fey, petet ou ti'n kapab fer de trwa prodwi avek. Konmsi i annan bokou plis bezwen. Me selman, okour bann lannen ki'n pase, mon'n kapab fer bokou rankont, kot mon ti menm a en pwen rankontre avek CEO SNPA, e mon ti eksprim mon konsern pour dir i annan sa demann konmsi pour plant en pti pe plis pour kapab soutenir sa demann. Parski lo mon kote, mon pa senpleman pe fer, me selman parfwa si i annan dimoun ki enterese pour aprann, mon donn laklas a en kou. E mon ankouraz zot pour al laba kot SNPA pour zot kapab aste zot fey e osi al rod bann pti plan ki zot kapab plante kot zot lakour. E Juliette, ler ou pe dir ou donn laklas, byensir, i annan son kou. E nou konnen pour dir konmela i annan teknolozi pe antre dan diferan sekter li menm. E ler nou regard sak vakwa, nou ankor pe fer li sa fason tradisyon, ek lanmen, nou al rode bann zafer koumsa. Eski ou krwar pour dir i bezwen en evolisyon dan nou fason fer bann keksoz tradisyon tou? Evolisyon, wi, i annan son plas. Par egzanp, dan mon konteks pour mwan, si mon bezwen en design, sirtou pour en zouti, mon pa vreman konnen mannyer pour fer, mon pou al lo ChatGPT, mon pou demann, konmsi mon eksplike kwa ki mon anvi, e la ou ganny sa design, e ou anvoy sa kot sarpantye, e li fer pour ou. Apre, i annan bann lezot laspe dan teknolozi, kot sirtou si ou bezwen fer en pattern, konmsi ou servi en pti pe internet pour ou kapab met bann keksoz an plas. Sa i sirtou lo sa laspe teknolozi, me selman ler ou pe koz masin pour kapab fer sa nataz pour mwan, ziska prezan mon pe rode, mon pa ankor trouve. Me selman lefet ki ler mon get vakwa, i en fey ase frazil konpare si nou pe get avek roten. Roten en pti pe pli red, ou fer bann sez avek. E li mon vwar i annan en masin pour li. Selman letan sa masin i pe met sa enn lo lot, i pa pe kraze parski son texture i en pti pe pli red. Me tandis ki ler ou pe deal avek sa fey, li en pe pli mou, so si ou pou met li dan en masin, i tant pour kraze. E en leksperyans ki mwan osi mon'n gannyen avek enn mon koleg Kenya, kot zot ti pe fer travay lalwa, Rodriguez zot apel sa lalwis. Zot dir ou pour dir Sinwan in vini kot zot. Zot ti pe fer twist pour fer bann gro gro sak. Sinwan in eseye konmsi pour rod en fason pli modern an servan masin, me zot pa'n reisi. Konmsi ki anmenn ou lo sa konklizyon pour dir i annan serten travay ki ou pa pou zanmen kapab mechanize. Me i annan en lot fason kot ou kapab entrodwir travay lasenn. Ler mon pe koz travay lasenn, i pa dan en lizin, mwan mon nate, ou koud, lot i fer finishing. Konmsi sa i model ki bokou pei pe servi. E an parlan lasenn, bann diferan model pe ganny fer. E ler ou al aletranze avek nou sak vakwa, ki mannyer ou santi ou, ou santi ou pe reprezant ou biznes, ouswa ou pe reprezant Sesel, son kiltir li menm? I dan de laspe. Par egzanp, pour mwan, ler mon al aletranze, konmsi mon pe reprezant mon biznes, me anmenmtan i vin avek sa listwar deryer. Konmsi ou pe dir ou kliyan pour dir, be sa i en prodwi ki nou granparan in servi pour plizyer syek. E ou rakont en zistwar ou pei, konmsi ki atas sak prodwi avek mwan konman en Seselwa. E en pti kestyon ankor la, kekfwa dimoun pe dir, be konmela i annan bann sak ki bon marse. Premyerman, apepre konbyen ou vann en sak vakwa li menm? Apre, nou a met sa bout kestyon tou ansanm, kot nou dir, parfwa i annan dimoun pe dir, akfer mon pa aste sa tel pri, konman mon kapab ganny sa lo Shein pli bon marse, bann zafer koumsa. Akoz dimoun pa aste en sak vakwa? Mon pri varye ant 800 a 6500. I depan kantite letan, apre ki groser ki ou pe travay lo la. Me par kont sa, mon annan bann lezot pti prodwi parey brasle, keyring, li ki tonm dan son 100 an montan. Depan ki prodwi ki ou pe rode. E pour retourn lo kestyon, akoz ki en dimoun pou rod sa ki pour mwan, me pa pou rod sa ki i pou vwar laboutik. I tou depan lo ki lafilyasyon ki ou atase avek ou prodwi. Parey ler ou pe vann en prodwi, ou pa pe vann zis en prodwi koumsa menm, ou pe vann en zistwar. Ou pe vann en lidantite. E letan mon pe fer mon prodwi, mon pe met en design avek. I parey nenport ki brand ki ou pe market, ou pe vann li avek en story. Sirman i annan bokou prodwi ki vini sorti Lasin, e bann dimoun pe fer li an gran kantite. I annan ki zot pe fer li lo en cheap labour cost, parski bokou i pran Madagascar, i pran Lasin, kot zot labour cost i bokou pli bon marse. Me selman, ler ou pe rod en prodwi, ou pe osi ede dan lekonomi ou pei. Dan en sans ki, mwan mon get li koumsa. Akoz ki ou pou pran 2 zour pou fer en prodwi, apre pou vann li anba en kou ki pa fer sans? Ler mon dir pa fer sans, par egzanp, 300 roupi. Ou'n pran 2 zour pou fer en prodwi ou. Dan sa 2 zour, mon ti kapab pey en dimoun. E ler ou pou dir en dimoun vini, vin travay pour ou, demann ou premye keksoz konbyen ou pou pey li. E si sa ki ou pe vann, ou pa pe kapab fer le de bout zwenn, i pa fer sans. Pa fer sans ditou, yes. E ler mon'n swiv en pti pe bann pratik ki World Craft Council i anmennen, zot tant pour edik bann artizan pour arete konmsi undervalue zot lekor. I annan sa term ki zot call underpricing. Konmsi ou'n fer ou prodwi, i vo sa, vann li sa pri. Sa ki konn son valer, i pou aste li. Par egzanp, mon a donn ou en legzanp, en sak ki mon ti vann lavaler 3000 roupi, avek son latous kiltirel, en prodwi en pti pe pli travaye. Konmsi ki pour mwan, ler mon'n vann sa, i fer mwan reflesir pour dir, si ou'n met zefor dan en prodwi, ou'n fer li dan en fason artistik, ki diferan avek sa ki en dimoun i abitye vwar, pe enport son pri, en dimoun pou aste, i zis parey en tablo ki en artis in fer. E sa i pou permet nou kapab relev lartizana. Parski ozordi, ler nou get lartizana, bokou dimoun, mon sirman asire zot granparan in montre zot mannyer i fer sak vakwa. Me ler zot pe get pri ki zot pou vann sa, bokou i dir zot paran napa lavi ladan. Le problenm se ki zot pe underprice zot prodwi. Si ou pou pran ou en mwan pour travay, ou pou vann de trwa prodwi, dizon vann 10 prodwi, ou'n fer zis 2000 roupi. Oli larzan pour pey ou lekor, oli larzan pour pey elektrik? Konmsi i pa fer sans. E mwan, mon'n konmans mon tousel konman en sole trader, me mon plan i bokou pli larz ki sa. Se pour anmenn lezot dimoun pour nou kapab fer travay lasenn. E la ou ava annan varyete prodwi. Si mwan i annan prodwi ki ou kapab met li lo en pri en pti pe pli ba pour ou kapab vann kantite pour annan en cash flow. Me selman sa bann ki pe pran bokou letan, ki ou pe envestir en latous artistik ladan, sirman ou bezwen met li son market price ki i ete, sa ki pou kapab permet ou annan en finans ase stab pour kapab kontinyen ou biznes, pour kapab pey ou travayer. Konmsi letan mon'n met mon lentelizans lo kote sa ki mon'n aprann liniversite, sa striktir ki mwan mon pe enplimante, i enn ki pou marse, malgre ki kapab pran en pti pe letan. E zis pour nou kapab fer en round off lo sa ki ou pe dir, akoz pour bezwen aste sa, se enn, sa i handmade, sa letan, sa dirasyon ki pou tenir ou, e parey ou dir parfwa i debout pour 28 an, i ankor la, i lasting, e pe siport artis lokal. So bann pwen koumsa. E Juliet, pour nou konklir nou interview, kapab dir, ki vizyon Juliet pour son biznes Sak Vakwa isi Sesel? Mwan, mon vizyon se pour annan mwan en landrwa kot mon kapab anmenn bann dimoun ansanm pour nou travay, fer prodwi. Pandan sa bann lannen ki'n pase la, mon'n kapab train mwan anviron 150 dimoun. Bokou plis zanfan, me selman nou annan apepre en senkantenn adilt. E letan ou train zot, ou vwar pour dir i annan ki annan lentere, e i bann dimoun ki mon kapab enkli dan mon biznes. E la mon kapab dir ou pour dir, tanzantan mon al fer bann site visit pour mon kapab idantifye sa landrwa apropriye, pour mon kapab envestir e pran sa gro risk, akoz sa staz resers in ariv lo son letan matir, kot la in ariv sa letan pour nou kapab prodwi. E tou mon bann zafer marketing osi, mon'n pran ka avek ki, konmsi letan ou pe fer, ou annan en debousman. Yes, e Juliet, mon donn ou la dernyen parol osi la, si ou annan okenn mesaz pour bann zenn ki pe regard sa, bann zenn ki pe esey dir, parey ou mention, napa lavi, Bann dernyen mesaz pour bann artis ki pe mazin fer zot prop biznes, pa neseserman dan artizan, me nenport lar li menm. Mwan, mon ti a kontan dir zot, swiv zot rev. Par egzanp, si ou konnen i annan keksoz ki ou annan abilite pour fer, e i annan sa bezwen deor, kot dimoun i bezwen sa servis oubyen i bezwen sa prodwi, fer li, fer ou resers, konmans vann, petet avek ou zanmi, ou fanmir, e koumsa ou devlope. Konmsi pa zanmen ezite pour pran bann risk. Avek sa, mon dir ou mersi bokou, Juliette. I ti en plezir pour konnen ki ou pe fer. Dimoun in war ou'n disparet en sel kou. E la zot konnen pour dir Juliette i pe fer son biznes Sak Vakwa, i antreprener, e i pe fer tre byen, ki napa letan pour vin get nou ankor lo televizyon. So, avek sa, mon dir ou mersi bokou, Juliette. E ler nou retournen, nou a kontinyen avek nou topik konversasyon. Mersi, Juliette. Mersi osi. Topik konversasyon pour Vandredi le 28 out 2026. Mon annan mon de envite avek mwan dan studio. Se Shireen Mondon, ki nou project coordinator, avek Chantal Hélène, ki project and events manager, sorti kot CEPS toulede. E ozordi, zot pe vin koz avek nou lo Disaster Preparedness, Early Warning and Anticipatory Action Project, montre avek Shireen. Mon demann Shireen, kwa sa? Bonzour, Kirk. Bonzour, lodians. Bonzour, yes. Anefe, sa CEPS Disaster Preparedness and Early Warning Anticipatory Action Framework Project i en proze pour devlop en framework pour bann manm CEPS, bann manm lasosyasyon e lorganizasyon non-gouvernmantal, sosyete sivil, pour devlop sa framework ek en striktir, ek bann mekanizm pour bann manm dan letan dezas, pour ed zot pli mye konpran early warning, as well as bann aksyon ki nou bezwen fer an preparasyon pour en dezas. E ki nou fer pandan en dezas, as well as after a disaster, pour ed lakominote. Nou'n vwar i annan en demann akoz ti'n deza annan lasosyasyon, i annan bann lasosyasyon ki pe travay dan sa bann letan dirzans, kot zot pa vreman konnen kote zot antre, ki sa striktir ki zot pou swiv, lekel ki zot pou donn sipor. Me selman toudmenm zot fer zot mye, zot ale ed lakominote. Me CEPS li, i pe fer sa proze pour ede pour zot konnen zot rol ki zot zwe. Dakor. E Miss Chantal, bonzour pour ou osi. Bonzour, Kirk. E nou war pour dir i annan plizyer partner ladan, e parey zot dir bann CEPS, me selman CEPS i annan bann lorganizasyon apard ki bann lasosyasyon ki tonm anba CEPS, me i annan bann partners. Lekel sa bann partners kle ki zot pe travay avek pour fer sa Preparedness and Early Warning Anticipatory Project? OK. So, letan proze ti konmanse, so platform, eskiz mwan pour lagorz ozordi, platform ti deside pour nou zwenn avek DRMD, parey nou konnen, li menm li sa platform ki travay bokou avek bann dezas e i devlop bann framework, we have, nou annan en framework nasyonal pour sak fwa i annan en dezas. E apre nou annan Red Cross osi tou. E li Red Cross li i touzour always lo teren avek DRMD. Sa de i kle, akoz se zot ki, mon kapab dir, sa lead. Bann first responders. Wi, yes, letan nou annan en dezas. E nou annan lezot ki antre osi tou, vreman enportan. Nou annan Meteo, zot osi zot bezwen la, akoz nou konnen si i annan en warning, se Meteo i sa enn premye ki pe donn nou sa lendikasyon, sa notifikasyon pour dir i annan en dezas. E osi nou annan local government ki avek nou osi tou dan proze, akoz nou konnen pour dir local government ki osi li i sa partner kle ki reach out to the community, e nou annan nou bann DAs ki zot ki konn zot teren, zot konn zot dimoun, e nou konnen si i annan en dezas, nou annan bokou group ki nou apel sa, nou klas li as bann group vilnerab. E nou dan nou proze nou fer sir ki nou pe tous sa bann group dimoun pour nou fer bokou bann mapping, pour nou konnen kot nou dimoun i ete, nou bann aze, nou bann dimoun dezabilite, e i annan bann group osi tou ki letan, avan nou ti pe fer proze, nou fer bokou bann konsiltasyon. So, i annan bann group ki letan nou pe fer bann konsiltasyon, nou dir, be, nou'n mank sa group, so, nou santi pour dir i annan bann group dimoun ki dan group, zot servi bann sibstans, kekfwa zot osi tou, nou'n realize pour dir, like, lekel ki pou donn sa bann group dimoun lenformasyon. So, nou fer sir ki bann lasosyasyon sosyal i antre, akoz kan nou pe dir disaster, nou ava dir, petet i antre zis bann NGO lanvironnman. Non, nou'n fer tou nou NGO involve, social, cross-cutting NGO, akoz nou vwar pour dir, dan dezas, se ta ki i annan en rol pour zwe. Yes. Egzakteman. E Shireen, nou vin ankor en kou ver ou, vi ki ou pe sa proze. Nou konnen pour dir, i pa en keksoz ki nou'n zis fer yer, nou vin prezante ozordi, i annan bokou travay. E a en pwen nou bezwen war pour dir ti annan keksoz ki ti pe mars treman byen, e keksoz ki pa ti pe marse. Kwa ki nou'n war ki pa ti pe marse, ki nou bezwen, ou pa reenvante, me selman regete en kou, regete pour dir, ok, sa pa ti pe marse, sa pe byen marse, ki nou'n war ler konmsi nou pe fer nou travay? Anmezir ki proze pe ganny enplimante, e nou pe dekouver nouvo keksoz ki petet nou ti pe oversee. Nou vwar pour dir ki ti annan konfizyon kote lekel ki fer kwa e kote nou ale ler i annan dezas. So, piblik an zeneral, nou pa vreman well versed avek bann sistenm, bann mekanizm ki an plas pour prepar nou, enn pour prepar nou dan letan dezas, e kote ki nou ale dan letan dezas. Lekel ki nou call, kote ki nou pas lenformasyon, e koman nou fer sir ki pour dir ki lenformasyon ki nou pe gannyen i kredib. So, sa i enn bann keksoz ki'n monte. E nou war bann manm ki'n partisipe so far, zot in vreman apresye lenformasyon ki pe ganny pase avek zot. Konesans ki zot pe anmase, zot very curious to know better, e zot vreman anvi al partaz sa ki zot in aprann avek zot lorganizasyon e menm zot kominote. E Miss Chantal, ler nou regarde kominikasyon, kominikasyon parfwa i lakle, sirtou bann moman dezas, i fer mon mazin tsunami, a en pwen, kot a en pwen, telekominikasyon ti perdi, akoz tro bokou dimoun ti pe fer bann call. La ki nou annan nouvo pour pas bann lenformasyon pli vit, e pli, pa parey Miss Shireen in dir, pli kredib. Ki bor sa bann lenformasyon pou konmans pou ganny fourni la? Si i ariv koumsa. So, lo kote sa kominikasyon, i enn topik kle ki nou osi nou pe travay lo la dan proze. Nou konnen pour dir sa bann stakeholders ki mon'n nonmen, DRMD, local government, Meteo, avek Red Cross, zot fer bokou letan i ariv en dezas. E si nou remarke, Sesel, akoz nou apel li preparedness, akoz nou kapab dir, ariv en keksoz la, en dezas la, a sa moman la, en pti question mark, eski nou'n pare? Nou annan bokou legzanp ki'n arive. Ou'n nonmen tsunami, nou annan leksplozyon ki'n arive, e tou dernyerman ti annan dife ki'n arive lo Praslin. Nou'n vwar kot nou ti pe bezwen from Praslin deployed, dizon sorti Mahé, ki normal, pour monte, pour al donn en koudmen, mon kapab dir. So, lo sa bout kote kominikasyon, se vwala, kot nou pe met sa plis sa lansanm, sa lefikasite, mon kapab dir, akoz nou annan bann mekanizm an plas, me selman pour nou konnen, en pti legzanp parey letan i annan en warning, nou vwar meteo, i pe anvoy diferan kouler. I anvoy en kouler zonn, oranz, ouswa rouz. E mon asir ou la deor, pa bokou piblik ki aware, like, sa kouler, ki zot meaning, kan mon bouze, kan mon prepar mwan, e kan ou bezwen pran sa, ou bezwen pran sa vreman serye la, kote mon bouze osi tou. Si pe ariv dan montanny, eski mon dan montanny menm, or mon desann an desandan? So, letan nou pe dir kominikasyon, CART, i bann sistenm osi tou ki nou pe met an plas pour nou konnen, like, ki mannyer vreman from top nou kapab dir, so bann stakeholders ki vreman enportan letan pour donn nou sa lenformasyon pour reach bann ki anba. So, se sa ki nou pe travay lo la nou osi tou. I annan bann mekanizm byen an plas pour kominikasyon, me selman mon pe koz lo son fer li pli efikas. E apre la nou vwar nou annan bokou sistenm teknolozi e ki mannyer pour nou fer plis entegre li pour lenformasyon kapab ariv kot tou dimoun. E osi medya osi nou konnen pour dir zot zwe en gran rol ladan, ki mannyer pour fer bann lenformasyon letan i annan dezas ariv kot piblik an zeneral. Mon toutafe dakor, akoz nou pe get resaman la ki'n arive yer, sa linondasyon ki'n arive Nepal. E nou konnen pour dir de trwa, plizyer lannen pase, ti arive linondasyon Sesel. E ki mannyer, mon bezwen kontinyen met sa lanfaz avek sa, akoz parfwa dimoun i oubliye, oubyen dir sa bann kouler. Me ki mannyer nou pou pas sa lenformasyon avek dimoun? Akoz zoli proze, me ki mannyer nou pou fer dimoun pran sa serye en kou la? Wi, nou annan lorganizasyon, pe asize, pe planifye, me ki mannyer nou pou met sa lenformasyon deor? Zis pour azout lo sa ki Miss Chantal in dir. Tou dernyerman, anmezir nou pe fer sa proze, nou osi nou pe aprann. Akoz nou'n anmenn sa bann stakeholders ansanm, nou'n met zot asize pour regarde ki mannyer nou kapab ekip nou bann manm avek sa bann skills ki nou ti pe mazinen zot pou bezwen. So, inisyalman, nou annan senk module ki nou'n come up avek, sa i sa senk module dan capacity building ki nou pe fer avek bann manm NGOs, bann manm SEPS. I annan first aid, i annan shelter management, i annan early warning, early warning, anticipatory action, and anticipatory action module, i annan relief and distribution and humanitarian logistics, as well as psychosocial support. So nou'n fini, so far nou'n fer de module. Dan nou module avek SMA, avek Meteo, nou'n aprann ki zot pe fer en travay fantastik kot i konsern kominikasyon e anmenn bann stakeholders ansanm. Meteo, i annan en proze li menm ki pe travay lo la, e zot pe plito devlop sa kominikasyon avek bann lezot stakeholders pour fer sir ki lenformasyon ki pe ganny donnen i kredib, e lenformasyon ki pe ganny donnen i ariv kot tou dimoun at the same time. So, ki swa servi WhatsApp, zot annan zot WhatsApp channel, zot website, Facebook, social media, osi ki cell services, si i annan lenteripsyon dan servis kominikasyon. Bloke. So, i annan sa bann sistenm ki pe ganny met an plas pour pli byen kominik early warning. E zot annan bann survey ki zot in fer pour regarde ki mannyer pour pli byen fer dimoun konpran sa bann color codes ki annan. So, mon krwar sa bann color code i devret en pe partou dan lavil, sirtou ek bann keksoz mannyer pe arive la. I devret en pti pe partou, konpran egzakteman. E mon konnen i annan bann sirens ki'n ganny mete en pti pe partou, partou. Eski pe marse sa, ouswa se dekorasyon? Konmsi pa kestyon pour zot reponn, me selman ler pe zot a poze, bezwen demann bann pti keksoz koumsa. E en keksoz ki mon vreman enteresan, kekfwa, Chantal, ou kapab elabor lo la, the surgical support Akoz sa i neseser, the statistical support? OK, li i vreman enportan. I vreman enportan. Akoz nou annan bann legzanp, mon kapab dir, mon a pran legzanp leksplozyon. Leksplozyon letan ti arive. E nou ti vwar ki lenpak, apard ki nou kapab dir bann lenfrastriktir ki ti ganny andomaze. So, ki lenpak ti fer lo imen li menm. So, nou pe koz sa lo zot laspe mantal. Mantal. Akoz nou vwar nou annan bann lasosyasyon ki ti al lo teren, zot dir pour dir, like, mon pe dir ou apre en pe letan, en. I annan dimoun i dir ou koumsa, i ankor tann sa son, aswar i pa kapab dormi, i ankor pe mazinen, like, si an ka i ariv ankor, akoz bann dimoun i ankor pe, i annan laplipar zot i ankor pe reste dan sa menm area. So, nou dir pour dir psychological support i vreman enportan, akoz nou bezwen fer sir ki nou donn sipor sa bann dimoun, koz avek zot, asir zot safety, zot peace, fer zot konnen pour dir tou pou oke, si mon kapab dir, me selman i annan sa letan, sa process pour fer sir ki nou retabli ou, retabli ou fanmir, akoz i annan bokou mouvman ki fer i kit son lakaz, i pe al reste dan shelter, i pa at peace. So, vwala kot sa bout kot nou dir i bezwen rantre ladan, akoz i par leksperyans, i par leksperyans kot nou vwar pour dir i annan bokou dimoun i ganny tape sikolozikman letan i ariv en dezas, e nou'n vwar kot i annan menm lavi ki'n ganny perdi, e lafanmir in reste deryer, i ankor pe pas dan sa bann grieving, so nou bezwen fer sir ki psychological support i antre. I en nesesite. Yes, i neseser. Aftermath li osi, vwala, e dimoun pou viv avek tou, vwala, touzour dan lavi. E zis pour nou, konman ti koze, konklir en pe nou interview, i ariv en dezas la, OK? En warning i ganny sent out, en keksoz in arive, met li lanmer, tsunami, mon krwar nou tou nou agree avek. E en warning system i ganny anvoye. Ki premye trwa keksoz dimoun i bezwen fer ler zot resevwar sa warning? Premyerman, fer sir pour dir ki lenformasyon ki ou'n gannyen i sorti, i from the right source. Sa lenformasyon, double check ou lenformasyon avan. E ler ou konnen pour dir sa lenformasyon ki ou'n gannyen vre, in sorti from Meteo, vre, in sorti from DRMD, la ou kapab partaz sa lenformasyon. Partaz sa lenformasyon avek ou kominote, sirtou bann ki vilnerab, parey Miss Chantal in dir, bann dimoun aze, bann dezabilite, bann dimoun ki petet napa, sa pti kominote ki lo sibstans, ki petet napa en telefonn, napa fason pour reach zot par en text. Si ou pros avek sa bann kominote, nou ankouraz zot pour partaz sa lenformasyon ki zot in konnen pour dir is the right information. E mon osi pou ankouraz dimoun dan lakour pour met nou pare. Met nou pare. Ler nou ganny dir pour dir kapab annan gro divan, fer en pti letour nou lakour, gete si napa pye dibwa ki kapab tonm lo nou lakaz. Fer en pti, si nou pe annan gro lapli, fer sir ki pour dir nou napa en later ki deza pe konmans glise, pe desann. Sa i en pti pe preparasyon, me selman parey ou'n demande. Prevansyon tou. Wi, wi. So, wi, sa i mon advice. E pour donn zot la dernyen parol, Miss Chantal, si ou annan dernyen parol. So, lo mon kote mwan, mon kapab dir lo kote platform sosyete sivil, mon a dir, kontinyen dir mersi nou bann stakeholders, i pa fasil akoz zot osi zot pe travay avek bokou proze lo menm laliny avek sa ki nou pe fer. E mon ava ankouraz bann lasosyasyon, bann piblik an zeneral, letan zot vwar nou platform sosyete sivil, nou pe anvoy lapel, espesyalman lo kote sa proze pour zot vini, pour vin partisipe dan nou bann training. Annou fer sir nou vini, akoz sa bann lenformasyon i vreman enportan pour met nou pare. I enportan pour nou met nou pare, si nou kapab servi sa mo toultan avan en dezas i arive, e nou pei, annou met sa byen dan nou lespri pour dir Sesel osi la, avek sanzman klima ki pe arive, nou pa ganny eparnye nou. OK? Nou pa ganny eparnye, nou bezwen always pare. Sa i mon lapel. E Shireen, dernyen parol ki ou annan? En pti pe lo sa laliny, parey Miss Chantal in dir, mon ankouraz bann NGOs pour vini, ler nou anvoy lapel pour dir ki annan training ki pe ganny fer, vini, vin equip zot avek sa bann knowledge, ek sa bann skills ki nou pe partaze, pour zot konnen ki sa bann mekanizm ki annan an plas pour better be prepared. OK? Osi, alafen sa proze, pou annan bann sertifika partisipasyon ki pou ganny donnen, nou pou enkli zot lo en register volonter ki pou ganny mobilize dan letan dezas. So, zot pou vin sa bann dimoun ki SEPS pou kontakte ler bann lezot stakeholders in dir, be la nou bezwen met nou pare, tan keksoz pou arive. So, mon a remersye osi nou bann stakeholders, prensipalman sa de ki'n fini fer nou de premye modil, sa i Red Cross avek Meteo. Nou dir zot en gran mersi pour sa zefor ki zot in fer pour travay avek nou, e nou look forward pour bann lezot aktivite ki nou annan pour fer avek bann lezot stakeholders. OK, mon dir zot mersi bokou pour avek nou ozordi pour sa insight lo Disaster Preparedness, Early Warning and Anticipatory Action Project. E sa ti Miss Sherine Mordon avek nou, avek Chantal Hélène ki ti avek nou, ti pe koz en pe lo bann risk, bann danze e bann progranm ki zot pe fer pour fer sir pour dir Sesel nou'n pare pour okenn dezas ki kapab arive avek nou. E avek sa, mon dir zot mersi bokou. Sa ti nou topik konversasyon.